mara khani ndiyaza adani adani apa amangidwa alikugulisa lingazi nkhani yake analephera kumalipira mazi aoda bodi ndi munthu anabwera ku nyumba kwake kufotenene kuti akadule maziwo ndopeza kuti adanilo nanga simphamvu yawo ija kumenya kugwesa apezeka kuti ya ammenyaro waoda bodi okira chiro kuoda bodi mpaka kumvulisa ndi adanilo ndizakuti pakali pano amangidwa ali kulingazi koma ndizonikhuza kwambiri poganizira kuti adanilo amaenda ndi akuluakulu amboma kupezeka kuti akulephera kulipira mazi zomvesa chisoni kwambiri ngakhale ineyo pano pani makhala palendi koma ndimakwanisa kulipira mazi komatu ndimapeza kandrama kochepa kwambiri koma danilo zomvesa chisoni sine pangati za ndale koma ndimalipira mazi eni imene achipira mwa Malawi koma akaguleja kumwa muwa basi azimwa ali kuchitokosi munthu wamboma kumenya kugwesa lero Amalawi nkhani ndimene